Tangte non mane BJP hai-etlo, MLA election nangle-etlo, nonke result pi-etlo, hai-etlo. Tangte la non hai-et aphi nangli ta BJP lo. Sitame non hala kehai atum aphan nangli ahin pen kopilo kipu dei alanglitum aphan? Pu mo avelo lake, kehai asong si ajat ta klem nangpo lake, compulsory lo. Lapusi khei abang sungsedet nangpo. Lapen aji dingklui pen akemang Karbi akhei atum ahemprek, hemprek kevanji aphan ke alangtum klemvek nangpo. Lahelo neli kipudamji abang ke. Lapen non rong rup pini a-development an kam anta keklemtang akam adim an keklem pipe me nangpo. Lapen akik akelok bahak hera angton isi ateng isi khei te khei kipi pachetang keron pachetang vek nangpo. Lake alanglitum jongsi ba non nelitum kehai ve nangji lang lapu tangte plak pledet nangpo. Angton khei te khei, mane lekbuk lekbor pavedet ra ateng isi kipi kapajir ta pacheklam rappet nangpo, pahoman rappet nangpo. Pu helo neli ke Sar Tuliram Ronghang aphan pen chenglok. Non dak ilitum MLA Sar Lunsing Teron aphan kachiningri ta lapulo. Ke alangtum keklem nangji akam ta kalanglo. Lason athak itum a-Sar Richard Tokbi alangli ta keklempon nangji ta lalo. Non keklem ateng amang kanghon ateng isi klempon lote hai ta haiverpo lapen rat Karbi arat ta aning arongpo. Lahelo. Tangte nangli kedamtang apor ningjelo je ne BJP kedun ke hala Amarsing alangli MP Parliament along aningjedun pen hemprek longpo pu nangli ning kethe pensi kedun pulo. Tangte non hemprek longpo ma? Labangso aputhak nangli pilo puji? Labangso aputhak ke la non election aphrang ke hemprek vanvelo pu chinilo. Neli BJP atum non election aphrang hemprek vanvelo pu chinilo. Bonta kachevangji adim aboha barim ta chepatir athai ave. Pu kevangji kali, kachipri saise masi chevang tungtedetlo. Lason athak neli lason athak do-olang. Sar Angtong Ingti aphan kesorlok, Rajen Timung abang camping lok, lapu ke ante latum nangkachihililok pu ke ante. Ke chevangji atum ta do-o sita vang tungtedetlo. Lalo. Lasi pu ta kave, pu ta kave, jonghe pen seta haihelo pu. Ining thap thot masi vangvedetlo. Lasi akam ta BJP akam klemdun thurvonglo neli ke. Ante non nangli BJP akam klemdunlo, ante hemprek longvekpo pu nangli ning kethe dolo ma? Nangli non la, non Tuliram Ronghang sitame kai sitame hemprek alam sitame ningje konglo. Tangte non ke alangli Parliament session along sitame alangli ningjedun longlo. Tangte alangliphan nangli ahin pen kopilo puji? Hemprek vanvek nangji pu tong alangliphan puji ma, mate kopisi nangli ahin pen pupo alangliphan? Hemprek ke vanvek nangpo, alangli ta ningkan ko-an lo ne chu-etlo ke Sar Tuliram Ronghang ta, lapen alangli hemprek kevanji aphan aning hangtanglo non. Lasi alangli la non labangso ningkan pho angbong Sar Tuliram Ronghang, MP Sar Amarsing Tisso, Karbi Anglong kemang ahemprek ke lake klempo alanglitum. Lahelo. Lapen jongsi klemkledet le pu tangte nangli ahin pen kopilo tangte alangtum aphan kipudunji? Alanglitum si ningkan pho angbong klem thekthe le pute BJP nangketerekji ta joithu keji. Ahokpet abang sita regional party atum abang ingtang paka nangji, aning isivet nangji. Lalo. Non ason athak hemprek vanvelo pule chinilo sita, na kachedodamji aboha barim jongsi meme le pute dam athai si avelo ke ante.